lawv thiaj yuav muab Vajtswv lub meej mom tso mus siab li siab rau tib neeg paub, thiab rau tiam tom ntej paub hais tias Vajtswv nws yog ib tug neeg muaj hwj chim tshaj plaws. Lawv thiaj yuav tau muab tus dab coj los mus ua phem tshaj plaws rau leej tib neeg ntiaj teb paub, hem leej tib neeg ntiaj teb kom leej twg ntsis dab los leej twg ntshai. Tiam sis qhov tseem ceeb, lawv twb tsis paub hais tias tus dab nws phem los nws zoo. Lawv twb tsis tau paub hais tias tus dab nws lub ntsej muag nws zoo li cas. Yeej tsis muaj ib tug xib fwb twg, tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav mus hais tau hais tias tus dab nws phem npaum ntawd. Txawm hais tias niaj hnub nim no peb tseem ua neej raws li ntuj qub qab pom ua koob yawm ua ciav los xwb los, peb yeej ntseeg tau hais tias ua neej nyob tsuas yog hais tias muaj lub siab zoo ncaj ncees kom ntsib tus kwv tij twg los luag hlub thiab tshua txog yus xwb ces yus yeej pom tau hais tias yus ib tug neeg muaj txoj kev hlub dav lawm, tsis tas yus yuav mus ntseeg tus sab nraud tsuas txaj tsuas yav nyob rau hauv yus lub neej, yus tib leeg xwb yus thiaj yuav pab tau yus tus kheej.